Assalamualaikum teman-teman. Di video kali ini kita mau buat slime dengan 3 bahan. Daripada kelamaan, lanjutnya kita mulai. Let's get started. Bahan kalian akan perlukan adalah lem fox, sabun cair, slime activator. Alat-alat yang kalian perlukan adalah wadah dan pengaduk. Yuk kita mulai pembuatannya. Let's get started. Lalu kita aduk sampai merata supaya dia tidak terlalu menggumpal. Lalu kalian masukkan sabun cair. Sabun cairnya sesuka kalian, tapi di video kali ini kita makanya Nuvo. Lalu kalian masukkan sabun cair. Sabun cairnya sesuka kalian, tapi di video kali ini kita makanya Nuvo. Seperti ini, lalu kita aduk lagi sampai merata ya. Ini sudah hampir menggumpal. Lalu kita masukkan slime activatornya. Aku makin satu botol. Nanti kalau kurang bisa kalian tambahkan. Tapi aku saranin jangan terlalu banyak menggunakan slime activatornya. Ini sudah hampir menggumpal, kalian aduk sampai membersihkan wadah. Kalau sudah, kalian aduk menggunakan tangan sampai membersihkan wadah. Ini sudah membersihkan wadah. Dan ini sudah final tekstur. Ini dia, ini tuh slime-nya bagus banget. Itu stretchy, elastis, dan holdable. Bunyinya juga lumayan nyaring. Oke, segini dulu ya video dari aku. Aku harap kalian suka. Kalau kalian suka, jangan lupa kalian like, comment, and subscribe di bawah sini. Bye.